tikulandireni ku programu inanso ya Amai Anzanga. Programu imene ndithu imafuna kuthana ndi mchitidwe wa nkhanza kwa azimayi, kuwaphwanyira maufulu, kuwasokoneza mutu, ndi kuwachitira nkhanza zosiyanasiyana. Ndiye dzina langa ndi George Misinde, sindimakhala ndekha, ndimakhala ndi Nzanga. Tauzani amene akutionera dzina lanu mayi, lero munene nokha dzina lanu. Kumvana Mulumbe ndi amene ndiziwakhala naye, amene ndi manager ku Warwick, bungwe limene limagwira ntchito ndi azimayi. Komanso ndi amene amathandizira kuti programu iyi izioneka pakanema wa Times. Ndiye lero lino tikhali tukambirana nkhani inanso yopatsa chidwi yokhuzana ndithu ndi azimayi. Munamvapo inu kuti ayi kutcholoku azimayi atengedwa akukagwira ntchito pena pache, koma lutanga kuti angowatenga akweza chilole zosaziwika bwinobwino. Kodi mmadziwa kuti mwekonso ndikuphwanyirani ufulu wanu. Human trafficking, vuto lalikuluso kobasi sichoncho kumvana. Vuto lodetsa nkhawa kobasi limene mdziko muno likuchitika. Ena mona ngati kuti silimachitika mdziko muno. Zimenezi zikuchitika kumvana? Zikuchitika kwambiri. Koma chifukwa chokuti mwina timangoyionera mbali imodzi kuti mwina munthu ngati wapangidwa trafficked nekuti amuzembesa ndoti ampititsa kunja kokha basi. Paja pakati patinali ndi kwambiri zoti ku mayiko anzathu ku Arabia, kuti ku Syria amathawa itsidwa manamizidwa kuti mukapasidwa ntchito kunja kwa dziko lino muzikadyazi ndalama kumene koko. Ndiye maganizo athu timati yayi imene ndiye human trafficking. Imene ndiye human trafficking. Timayiwala kuti malamulo athu amati yayi kumalawi kunonso mkatikati momuno mulizo human trafficking iso. Osati kutulukaso kukweza munthu ndege momuno. Azimayi kugwidwa, azimayi kutengedwa, kupangisidwa ntchito zosiyanasiyana mwina mwaje asakufuna. Sichoncho kodi? Ndichoncho. Mokakamizidwa, mopsezedwa, monamizidwa. Imene ndi trafficking. Ngati amutenga zimayi kwa makajira. Yes. Ndikakupatse ntchito ku Blantyre. Ntchito imene amugwiritsa ya timati pachizungu ma brothel, pachichewa sindutsoti manyumba amene amangosungira atsikana amene kuti azibambo azichanawo zadama. Ambiri mwa iwo amakhala kuti sanasankhe kuti azigwira ntchito imeneyoyo. Yes. Komano anamizidwa, atengedwa, komanso akopsezedwa. Ukangochoka ndikupha. Ukapanda ukangochokaso mwina sindipha iwe koma ndikapha kwanu sitakutenga kumudzi. Mwana wakwa musiya kumudzi uja. Ndikamutenga. Ndimupha. Nde mantha chifukwa cha mantha ndi ku polisi komwe sanena. Nde kuti apeze mphamvu zokayankhulira amakhala kuti walimba mtima ndithu. Chifukwa akangomusunga mzimayi uja za miyezi kaitatu, kaiwiri, kaumodzi, maganizo onse onena kuti angakhale ndi mphamvu zoti ndithawe kapena ndikanene amakhala amopseza kwambiri. Nde amangokhala ntchito ichaso amakhala wayizolowera azingogwira koma umenewu ndi mulandu kwambiri. Chabwino ndiye tiyambire poyambirira penipeni kuti imayenda bwanji human trafficking tikati yachitika pamalo. Tikamati trafficking pachichewa titha kunena kuti kuzembetsa anthu. Yes. Mchitidwe wozembetsa anthu. Kwambiri kumalawi kuno umachitika magawo osiyanasiyana. Kuzembetsa anthu ti ma agent amene amakhala abodza walembera anthu ntchito kunja kuti kuli ntchito pamene afuna kuti azikangogwiritsa ntchito yakalavula gaga agent wakulandira ndalama. Olo ntchito imene wagwirira nzake uja akugawana theka. Agent akulandira hafu uyosa kumpatsa hafu. Munthu uja amakhala kuti nanga takupanga kuti amunamiza zimene amamuza kuti akapanga si zimene akupanga, komanso pali ndalama zimene zikusinthana manja. Imene imakhala trafficking. Komanso kumalawi konkuno kuli magulena amene timati amalemba anthu wantchito ndikupezerani wantchito ndili ndi wantchito ndi amasunga ndithu
kagulu ka anthu ka antchito a nyumba amakakhala kuti atengaso kumudzi sikuti kukhala agent sitikunena kuti kukhala agency yopezera antchito ija iya sitikuti imene just ndituma trafficking sitikuti ndi trafficking ayi sitikuti ndiyolakwika mamokakamiza komano kuwatenga anthu aja mokakamiza ndikukakupezerani ntchito ndi cholinga chokuti anthu aja kabwera ku Blantyre kuno kapena ku Lilongwe kapena mizinda ina imene ili m'Malawi ukapatsa ntchito iweyo uzipeza bwino chifukwa chokuti anthu akupeza ntchito koma anthu ali pa ntchito chifukwa chokuti akukakamizidwa akuopanso kuthawa imeneyo pachitika chani human trafficking imene ndi trafficking chifukwa choti munthu uja sakugwira ntchito mwa ufulu wake sakufuna mwampangira mwamuopseza ndalama zasinthanira manja kuti munthuyo akhale azikagwirapo ntchito imene imakhala trafficking. Chabwino kumvana namvapo ine kuti ena akatengedwa choncho mina kupita mayiko akunja kuwalanda ma travel documents ma passport kuatani ndalama akagwira ntchito akatengera kwa agent imeneyonso how bad is that? imeneyonso ndi trafficking ina chifukwa ine ngati ndili pa ntchito ndikuyenera kukhala ndi ufulu palibe chifukwa choti mwangondilanda pamene mwangondilanda passport yanga pamene pokhapo mukutanthauza kuti ufulu wanga oyenda mwandani takulanda mwandichotsera nde ukakhala nzika wa Malawi uli timati ndi ufulu wa liberty wopanga oyenda amene ungafunire ngati Malawi komanso liberty simakhala m'Malawi mokha pa maufulu a anthu amene ali a dziko lonse lapansi ufulu umene uliponso wa liberty kuti palibe amene angakukakamize kuti usayendeyende pokapokha ikhale kuti amenewo ali ndi mwina ndi apolisi a dziko limenelo ali ndi chifukwa chokusungira chomveka bwino koma ngati palibe chifukwa chomveka bwino koma akukusunga akulanda ma travel documents akulanda ma passport ndalama uchita ukatengera kwina kwa agent zonyenyekaso osati zongwirizana ndi kugawana half pamenepo trafficking yachitika sukufuna kuti ukhale chonchoyo ngati zikukusangalatsa kuti ine ndasankha kuti ndisivutika choncho ndikhale chonchi imene ndisikhala trafficking chifukwa trafficking sikusankha eti koma ngati akunamiza chifukwa ena amatha kusankha timati imeneyo duress asankha chifukwa chokuti apusisidwa kapena anamizidwa koma ine ake akuti asankha pameneponso patha kukhala trafficking chifukwa chokuti maganizo ako sanasankhe mwa ufulu akupusisa akunamiza ndikuona kusankha zimenezozo akuti ayi kumene mukupitako muzikalandira mwina $200 muzikakhala apartment yanu kukunamiza wena chabuti basi ndipite kumeneko ndi musauze munthu iyayi kangofika kuja kumali zikomo kukutsekera kamba kukumenya kupanga zosiyana imeneyo ndi eniyo chabwino mwina mungotsekula kumene kanema wanu ndi kanema wa times ndipo programu yace ndiyomwe ija ya Amai Anzanga lero lino tikhuza mbali ya human trafficking azimayi kapena atsikana ambiri anamizidwapo kuti yayi tatiyeni tikakupezereni ntchito Malawi momuno ngakhale kunja kwa dziko lino mukafika kuja kupezeka kuti akuzunzika ena abale anu simadzola adapita kuti munangona kuti munthu uja wasowa adamtenga ena aja adamulanda kalikonse adalanda mafoni they can't get connected to you palibe chimene angachite choti mukambirane ndi zina zotero tatiyeni tizithandizanani ndi kuwafufuza kuti adangochoka kapanga zakuti anakapanga moteremo ankapanga moteremo chabwino nde kumvana tilekeze kuti brothel atenga atsikana mwina akatenga kumachinga kakuntaja atenga azimayi kumene kuja asekula brothel town muno chimene mmachita ngati bungwe mmathandiza bwanji azimayi ngati amenewa mutakhali mwapeza ndinene poyambirira kuti ntchito imeneyi kwambiri so ndi apolisi kungotsegula brothel kukhako malamulo athu amakaniza ndiye siyololedwa iyayi ayi siyololedwa ayi siyololedwa kusegula ndi kuti zipinda choncho
azibambo kumafika kumacheza mmenemo sizololedwa ya ayi sizololedwa kungopezedwa amene aja ni mulandu nde ngati pali timanyumba toteroto toti tosungira anthu akatenga kumamidzi ndikuabweretsa mtawuni kuti cholinga choti uyu mwini wake wa nyumbayo azipanga business azipezapo ndalama kaya ali ndi bala ena amatokhala ndi bala kusogoloku kumbuyo kuti manyumba take watenga atsikana wayikayika atsikana jango zolowera koma loji ndiololedwa khala ndi bala ndi loji zimenezo ndizololedwa okay koma brothel de yayi brothel ndiyosaloledwa chabwino ngati brothel ndiyosaloledwa kuti anthu azikhala konko anthu azingobwera kuti azisangalasa anthu sakufuna atsikanawo kuti akhala mukakamizidwa imeneyo ndiye timati pali milandu iwiri milandu yotsegula brotheloyo komanso mlandu wachani wopanga traffic atsikana kuti azikagwirira ntchito tsopano ife ngati bungwe ya olekire timapanga ngati tikapeza choncho kugwira ntchito ndi apolisi kwauza apolisi kwauza kuti ziluko apa zachitika chonchi ndikuyesesa kuti zinthuzi zitani azimayiwo amasulidwe azipita ngati anali mukhala mmene mokakamizidwa ndiye ndi mulandu ndithu olo nditha kupitiliza kunena kuti Malawi aliyense ali ndi udindo umenewo ngati akudziwa kuti pa nyumba apapa anthu ali omowa sikuti akufuna kukhala omowa ali ndi udindo opita ukanena ku polisi imene ili pafupi kuti zikuchitika uku khala ngati anthu anabedwa kumene amakhala sakukhala mofuna chifukwa imene ndi trafficking imakhala kuti maganizo a munthu nthawi zambiri mulibe monso zoti angathawe amupanga brainwash amunamiza amuchosa umunthu ndimopyeza ndi amene amafunika ndithu athandizidwe kuti afike mwa umunthu kuti abwererenso kunyumba kumudzi kumene anamunamiza kuti achoke kungowasiya kuti iyayi nthawi zambiri timangoayang'ana kuti zimene akufuna komanso ngati pa Malawi kumayankhula mmene tingayankhulire anthu opanga zawo chani pamene tisakudziwa chifukwa chenicheni chimene munthu uja akupezekera pamene popo chabwino tinakumvana nthawi zina anthu of course pofika pomanga decision yonena kuti zanditengeni ndipanga nawo zimenezi amakhala kuti akudusa mu mphawi wadzaoneni ali pa mavuto akayakaya tiyerekeze kuti mwatenga azimayi aja ndi apolisi mwakathandiza mwachosa ma brothel paja apita kumuzi sipangakhale mwayionera kuti mina kumapatsa timwayi tindalama kuti ambeti mabizinesi azipeka tizitumbuwa azipikula mizimbe ngati bungwe laole kupeza ka funding kena kaje kuti tiyathandize azimayi amene wawa mmene akuvutikira kuti tichepetse mchitidwe umene wona kuti aziyendayenda zipanga mchitidwe oyendayenda of course ngati bungwe lathu tili ndi ma programs ena amene timathandiza timati village savings loans wow koma sizimakhala ndalama zongopereka zaulere amene ndi timakhala kuti magulu analimo kale magulu azimayi aja timangowapanga support kwapanga boost up tiyabwereka kuti abwenzi akabwenza tikaperekenso kugulu lina koma usati kupereka kwa anthu kuti awandeko nothawisira ndalama sindalama zathu ndalama zaeni zachitukuko nde sitimangopereka komano udindo umene wonso ndi udindoso waboma soiti komanso oti anthu athandizika bwanji ife ngati amabungwe timangokhala kugwira ntchito limodzi ndi boma komanso ngolithandiza boma limene tikugwira nalo ntchito kuti mbali iyi imene akukanika kufikira mwina ife tifikireko komano ndi umphawi ndithu kuti anthu apezeke kuti anamizidwa abwere apite kudera kwina kuti akagwire ntchito koma sumakhalanso umphawi wokha kufuna chochita nanga inu mungakhale kuti simukufuna ntchito upeza china yake uzichita faso kama ngokhala isayiza kaya uzilima kaya uzipanga ka business kanga chepe powe khaso munthu uzikhala nditu ndi plan yoti ndizithandize ndekha nthawi zambiri sikukhala umphawiwonso ngakhale umphawiwo ulipo
koma kupeza chochita ndikofunikiranso sindikungokhala munthu ngati akundipanga offer ndangokhala munthu akundiuza kuti kuli ntchitoko kuti aone kumene mutha kugwira ntchito ine ndipita mosangalala kuti aone kusindikuziwako ndinyamuka ndithu ndikagwire ntchito makamaka akandiuza so ndizilandira kathumba ndithu ndikaona pakhomo panga kuti ndisamalapo bwino ndinyamuka ndizipita ni mmene anthu amanamiziridwa ena amauzidwa iye aitene mukakolole munda munda waukulu kwambiri tikupatsani izi kumene kuja zokachitika zosiyana takhalako ndi madandaulo angapo kuti anati amene anabwera kukuoleki kuti ndagwira ntchito mundawu chaka 6 months sakundipatsa ndalama 6 months 6 months to close to a year sakutipatsa ndalama timangokhala pakhomopo basi mwakhala muli kwanu basi mwagwira ntchito kumasalandira ndalama kulima munda kukolola kunjika abwana kupita uzatenga ati malipiro awo ni nyumba imene akukhala mesa mmadya pano zino simwadya nyama ino basi chakuti tipumulire pang'ono papa tikhale ndi ka break pang'ono tikumanenso kuseriko. Tikulandireninso ku chigawo chomaliza cha programu yathu ya lero ya Amai Anzanga, programu yomwe cholinga chache ndikuteteza maufulu a azimayi, nkhanza zimene amakumana nazo ndi zina zotero. Ndiye programu yamatipatsira pano pa Times Television ndi abungwe lijala Warek. Ndiye lero lino ndilinso ndi kumvana ndipo tukamba nkhani ya human trafficking. Kumvana nthawi zino zachimaona kuti atsikana amene ayima munsewu mene kukusisitira kunjako munthu woti uganiza bwinobwino you can't step pansewu mashawa azimvula kuti you are still there kuti uyisana pangidwe force ukayima pansewu pamene si trafficking imene. Pali zili pawiri chabwino nthawi zina makhala kuti apangidwa forced mwina kuchokera ku brothel ndi trafficking indi nthawi zina makhala kuti kwasankha ndengati munthu ukasankha kuti utero ndi njira yako yopezera ndalama pamenepo sitikhala nazo sitimachedwapo kwambiri but it's a choice wasankha kuti ndi mmene akufunira azipezera ndalama zake azipeza chonchi koma amene ena amakhala kuti sanasankhe amene undamene ngati sanasankhe kuti akhale choncho achitokakamizidwa akuopa kuti ndikangopanda kupanga izi I think mkulu uja anakanditenga kumodzi uja andipha imene ndi makhala afuna ndalama imakhala trafficking ndi akangokhala kuti usiku unokamatha munthu uja ati ndikapitise 15,000 ndikapanda kupitisa 15,000 mavuto akandimenyaso imene ndi yafika pa trafficking zomvesa chisoni. Chakuno kuli mbali ya wana amapezekanso kuti ana ena akutengedwa kumbalinga zimenezi mmathandizapo anaso ndisati kuthandiza koma mwina ndingoonekera kuti anaso amapangidwa trafficked si ana okha koma azibamboso azibambo kwambiri ndi ku mafamu kutengedwa kudera kwina kukangoyikidwa pa famu pa munthu azilima aziyang'anira ziweto azitani osamalandira ndalama mwina ndalama imene angampatse 5,000 agule chakudya malipiro ake akukhala pa khomo akukhala pa nyumba ampatsa kapotazi akutero pali mesa makhala ulere pano pali mpopi wa madzi machapa pano machapa mama madzi pa mpopi pompo ngati mwakantenga munthu uja kwina ndi kumangwiritsa ntchito choncho milandu iwiri imene ili malamulo mwampanga traffic kunchokeretsa kwawo kuzamfikitsa uku komanso mukumugwiritsa ntchito ngati slave kapolo palibe amene angasankhe kuti azingogwira ntchito ine si m'bale wanu George simukanditenge kuti nzikagwira ntchito wanu sine m'bale wanu nde munthu yekhayo amene amatha kusankha kugwirira ntchito yaulere mwina ndi m'bale wako koma pachibaleponso mwina tichedweponso chifukwa chakuti
anthu fe ngati Amalawi timakhala ndi extended families. Of course. Akazi na agogo athu mwana wawo bwera muzakhala nafe ali kumuzi. Bwera ndikuthandiza zakhala kutaoni. Kapena tiyo ndili ndi pamalo pena pake kozikandiyang'anira. Munthu uja sukumuthandiza, sukumulipira. Sitinganene kuti akungokuthandiza chifukwa ndi m'bale wako. Ngati munthu akugwirira ntchito akuyenera kupasa ndalama. Simulipira. Kale ali wachibale wako. Ngakhala ali m'bale wako. Ndalama yonso osatinso ndalama iliyonse. Malamulo ali ndi minimum wage. Minimum wage, yes. Munthu agwira ntchito patse minimum wage. Sukumuthandiza. But if you're 50,000. Sinafike. 38. Yeah. 38. Chabwino. Yeah. Okay. Then uzimpasa at least minimum wage. Uzimpatsa. Chabwino. Yeah. Ena Maria ndimangoganizira katwe. Ndimangoganizira ina yake. Fani mbale wanga amaja pompano. Akukhala pa nyumba. Mazi akulere amasamba pompano. Then zimpasa 38,000 yajana. Ngati akugwirira ntchito. Ngati sikufuna kwake kuti azingokuthandiza. Anakafuna kuti utamulemba ntchito. Imeneyo ndi ntchito ndi slave ngati sikumpatsa ndalama. Ndiye azibambo kwambiri zimachitikiraso zimenezo kuti amatha kupangidwa traffic. Vuto lolati bambo akampanga traffic. Ndoti umapanga traffic banja lonse. The whole family. Umangano kazi ndi ana omwe mwatenga makasi ya ukasungu achokera kuchikwawa. Sakulipidwa kaliponse. Akukolola chimanga kuthira feteleza kuikaika mabagi numubwera muzatenge muzipita mwina Mungu asira ka half bag ka bagi kamodzi kuti iye azidya malipirawo ndi amene mwapa mwapanga traffic ngati simbwalandira ngati simbwapa thandizo ndabaka ndalamalo ngati mgwirizano wanu unali wokuti mene amachoka kumudziko akupita ku ntchito akuyenera kuti akhale pa ntchito munthu umalipidwa. Kuti nthawi zambiri anthu amatengedwa ngati kumudzi amakhala kuti they are very vulnerable. Kwambiri. Ali pa mavuto poti they can't even make any decision. Kwambiri. Pamene kuwatenga paja kuti amene bora watiwombola. Tikaone kuti aone. Chinthu china chimene chimakhala cha trafficking ndi chimenecho kuti munthu wina amene ukutenga anthuwe umakhala uli ndi advantage yoti umakhala wamphamvu kuposa enawo. Uli ndi katundu, uli ndi ndalama, umatha kuyankhula bwino kuposa enawo. Akakuona iweyo mpulumutsi wako. Kwambiri. Atitenge kuno kuvutika. Nde anthu ambiri amakhala kuti atengedwa mosafuna kapena monamizidwa chifukwa choti akangomuona munthu uja amangumuona ngati mpulumutsi. Ndalama ndi zimenezi. Akafika kumeneko munthu yonso chifukwa cha mphamvu zake ndi kuchenjera kwake amakhazika ndi anthu aja mu ukapolo amaganizo kuti sangachokeso sangasunthenso. Kwa iweyo alandira ulemerero wonse. Ndi koma ngakhale kuwathandiza anthu choncho ngati zili zolakwika mu malamulo athu adziko ndi zolakwika basi. Chifena kasemana kuti ndakakutengani kumuzi kuja ndakubwesani ntawuni muno mwasamba mabaundi manga chipongwe. Singazi anthu nganake matero anthu osamaopa kuti anakatitenga kumudzi sitingatero koma ngati malamulo anena choncho kuti izizi zisamachitike ungamapanga chonchi ndikuti ukuphwanya ufulu wa munthu pamene popo palibenso kuti bora utapangako chonchi ndi uli bwino chifukwa munthu wantenga kumudzi kwambiri ndi kuti lamulo ilili siligwira ntchito chifukwa chokuti ukumapatsa unathandiza ndi lamulo siligwira ntchito lamulo limagwira ntchito pena paliponse lamulo ndi lamulo silimakonderaso kuti chifukwa ntchito zake zosiyana niyo mumangoti amakhala pa nyumba pamene munamanga pachisakasa munamanga pafamu pano paja lamulo ndi lamulo zolakwika ndi zolakwika m'malamulo. Kumvana tafika mapeto kwa programu yathu madzulo ano ndifuna kuthokozeni kwambiri chifukwa choti munabwera kuzatiunikira zinthu ngati zimene zizi.
tipereke mwayi kwa amayi amene mukuonera programu yathu madzulo ano. Mwina muli ndi mafunso, mwina mukulandira nkhanza zosiyanasiyana, mwina ena muli pa brothel kumene kumapangidwa traffic kwina kwache ndikukutengerani pamenepo ndikupasani nkhanza zosiyanasiyana, mwina nkhanza mukulandira pa nyumba, abwana ano mapasani nkhanza zosiyanasiyana, kopita mukudziwako bungwe la Warwick ndipo adza kuthandizani kuti nkhanza zina zilizonse zimene ndiye mukumana nazo muthane nazo. Komanso ku polisi, yes, komanso ku polisi. Iwo sa polisi iwowa ndi adzatenga apolisi kuti tatiyeni tikaone zili uku ndikukatseka malo amenewo, siyo chokodi ayizikomkwambiri. Ndiye dzina langa ndi George Misinde, amayi Anzanga. Bwanji tikumanenso sabata yamawa pamene tizabwera ndi programu ina, ife tibwerere pambuyo. Sound check. Now they're on the ball. Well, this could be an opportunity. In behind the defence. Salah! He slipped clear. He slipped the ball in. Offside once or twice today, but not there. Such a well-crafted goal. This lovely. Find the pass.